sekarang kita memainkan slime jelly. Bahan-bahannya adalah Tunggu dek. Tapi sayangnya bahan-bahannya ya cuma ada di Manado. Iya, jauh Tapi banget. Sisa banget ya. Apa ya bahan-bahan? Silakan Boleh. deh lanjut. bahan-bahannya adalah Apa ya? Tutex sama slime anti-vekator Oh, sama bakteri itu cuma jual di Manado ya guys. Iya. Yang ada di sini. sama baby oil. Iya. Cuman itu ya bahan-bahannya, 3 Iya. bahan. Tapi susah banget ya kalau dari di sini. Tapi indah banget slime-nya. Ya. Lihat. Mengumpal-kumpal. Lihat. Maaf ya guys. Sekarang kami berdua pamit dulu ya guys. Iya. Bye. Bye.